Saluton, kai bonvenon. Alnia unu jariĝa epizodo. Tricent sesdek kvin, karaj. Do morgaŭ estos la okazos, mi scias kiel diri tion. Do la vere lasta epizodo morgaŭa estos adiaŭ epizodo. Do mi pripensas fare ion specialan por vi. Kai do, hodio esas la lasta, ni diru, normal forma episodio. Kai mi volas preni il tiron de Zamenhof el alia volumo. Do, mi havas, fakte, du exempleroin tutte egalai della Zamenhof strato, chiu estas intervio de Roman Dobrinski alla Nepo, lui Christoph Zaleski Zamenhof, kai kiel mi havas du ekzempero en char uno el ili mi acetis en Lillo, do dum la Universala Congresso numero 100, kiu estis la lasta congresso en kiu aperis publike la Nepo, fakte. Kai do li subscribis tiel al mi, tutte ne dirò, ni ne conas unu la lian, do tutte prave, sed mi havas alian, che mi accettis en Malago, dum auctio, e la mano della filino, del unu e la filino, infatti, estas du, della Nepo, Margaret, Zaleski Zamenhof, la numero. Mi pensas dudek au quardek, mi ne tutte certas. Kai tio estis, ni diru, suscribita de ambau, la giornalisto, la intervjuanto, kai la intervjuato. Kai tutte hazarde, gi rilatas all'Amsterdamo, char la dedicio estas aldu famai Amsterdamai esperantistoi, Hans kai Hans Bucker. Kai do estas tre gioie al mi fini per tio. Kai do la regulo, mi diru, estas vi devas nur legi ion scribite de Zamenhof mem, do ne de la aliaj Zamenhofoj, ĉu ne? Fakte mi tion faras, mi respektos. Do atendu momenton kai vi vidos tion dum la tuia Zamenhof medito chiun mi comenzos post momento. Do, dum la lasta foio resto con ni, un medito con ni. Danko. Saluton kai bonvenon al nia lasta vera Zamenhofa medito. Morgao estas adiaŭa medito, ĉar la jaro finigis, la medita jaro finigis. Morgao, no strange, ĉu ne? Usi la pasinta tenso por indiki morgaŭan eventon. Nu, mi volas preni la fama in verso in de la lingue universala do la pra esperanto chi un Zamenhof pretigis en 1878 kai mi trovis tion en la pagio 144 de la Zamenhof strato intervjuo alla nepo de doctoro Zamenhof doctoro lui Christoph Zaleski Zamenhof farita de Roman Dobrinski kai publikigita en Esperanto en 2003 kai aperis en gi aperis en multaj aliaj lingvoj ekde la pola gis la itala per la croata la japana kai simila. Du en paĝo 144 la nepo recitas tion kai mi ŝatas fini ĉi tiun medito serion per io kio appartenas alla ni diru iuna jaro ide Lazaro ancora li ne vere nomigis Ludovico ĉar la nomo
la dua nomo por la ne judoi venas oficiale nur kiam ili plen cresculigas. Do, el pagio cent quarde quar de la Zamenhof strato, sed vi compreneble povas trovi tion en multai aliei fontoi, mi legas. Mal amicete de las nazies, cado, iam tempesta, la tot homose en familie conunigare so deba. Bone, do se ni volas resumi la tutan senson de Zamenhof, mi shatas resumi per tiu canto dum la nascig tago de Zamenhof, ciam li estis gimnasiano, ciam li estis iuna, ciam li estis esperplena, char nun iam estas la tempo por tion fari, cae la tuta omaro en unu rondo familia devas facte cun igi unu. Do, ien cio, do ni ciam tenu nian memoron al tio. La nomo Esperanto de la lingua venas de la pseudonimo Doctor Esperanto, cae tio venas de espero. Tio estas la essenzo de Esperanto. Teni la esperon. Do, ne gravas cio casas en l'extera mondo, ofte gi estas, mi diro, malesperiga. Almenau en Palestino cae Israelo la armiloi cesis pafi post 11 tagoi de milito, facte, cae do ni tenu la esperon, ni tenu la flamon de esperon, la torcion de espero lumiganta, la estontezon, la futuron de la homaro. Por la lasta foio, dankon pro via attento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.